Artinya taufik Allah yang, ya, Karim. Lagi Allah itu Wahhab. Ya, Karim, Maha Mulia. Artinya memberi tanpa mengharap balas. Wahhab itu amat sangat banyak memberinya. Taufik itu, peue makna taufik? Taufik dua boh. Dua boh pendapat. Saboh pendapat makna taufik, iqdarun ala taat, membuat kesanggupan di ateueh taat. Saboh teuk taufik itu iradatut taat. Bandua beutôi. Ma beda jih? Meunyoe taufik iradatut taat, taufik itu sifat zat. Meunyoe taufik iqdarun ala taat, taufik itu sifat fi'il. Ka, bedanya meunyoe sifat fi'il baru. Meunyoe sifat zat kadim. Ya, ban. Wa ma taufiqi illa billahil aliyil azim, artinya tiada beroleh taufik aku melainkan dengan Allah yang Ali lagi Azim. Nyan, tiada beroleh taufik aku, artinya tidak akan mampu aku menyusun akan kitab ini kecuali dengan diberikan kemampuan oleh Allah yang Maha Tinggi lagi yang Maha Besar. Nah. Jadi karang kitab butaat je, Abi? Butaat. Menyusun kitab butaat. Kemudian tabloe kitab taat cit. Nah, lheueh nyan taeu kitab taat cit. Lheueh nyan tabeuet kitab taat cit. Maka hana rugoe. Hana rugoe meunyoe na tabloe sapo-sapo. Lheueh tabloe tamé. Lheueh nyan taeu. Kana ibadat mata. Eu kitab ibadat mata. Deungoe ibadat punyueng. Taseumiké kana ibadat até. Ya. Nyan ban ka le-le ibadat. Ma meunyoe hana kitab, ka tinggai saboh, hana ibadat mata, hana soe eu. Hana peue eu. Nah. Kiban? Heeh. Ka, iktimad aku kepada taufik Karimil Wahhab bagi jalan yang shawab, jalan yang benar. Nah, wa ma taufiqi illa billahil aliyil azim, artinya tiada beroleh taufik aku melainkan dengan Allah yang Ali lagi Azim. Mudah-mudahan dibukakan oleh Allah Taala akan dadaku bagi demikian itu. Karena bahwasanya mukaddimah Syekh Sanusi itu, dan jika adalah ia kecil jirimnya sekalipun, sangat besar ilmunya. Nyan ban. Ka, menurut bahasa nyang geutuléh, menurut bahasa nyang geutuléh, awai geupeugah khutubah. Nyang dudoe baru tuléh kitab. Nah, awai khutubah geutuléh. Menurut bahasa nyang geuseubut. Nah, lagée nyan. Ka, kemudian pakon kitab Matan Sanusi, Mukaddimah Syekh Sanusi nyang geupiléh? Karena walau kitab nyan ubeuet, tetapi ilmu nyang na di dalam sangat-sangat besar. Kitab hana panyang, asoe jih luwah. Lagi yang mengandung atas sekalian akaid, serta dilebih beberapa fawaid, faedah-faedah. Ya, kitab jirém jih ubeuet. Ha, untuk tahafai mudah. Meunyoe tatem. Meunyoe tatem matan jih hana panyang watée tapeusaho. Ha, nyoe panyang terjemahan. Ha, geutamah ngon syarah. Meunyoe tapeusaho matan hana panyang. Ya, karena ureuëng jameun geuringkas. Geupeuringkas, geupeuringkas, geupeuringkas. Seuhabéh-habéh ringkas. Óh lheueh nyan, óh lheueh nyan syarah. Ha, keupeue geupeuringkas, nyak mudah tahafai. Keupeue geusyarah, nyak jeuet tapahami atra nyang ka geuringkas nyan. Meunyoe hana geusyarah, han ék tapaham. ka geubuliet tinggai 'et soh. Maka tagliet-gliet han item deuh. Karena item tinoe 'et. Ha, deuh. Ha, ka keringkasan itu, ha, syar'i. Ha, karena kheun Nabi, "Bu'istu bi jawami'il kalam." Dibangkitkan akan daku oleh Allah dengan jawami' kalam. Artinya kalam 'et tapi makna jih sangat luas. Ya, maka ulama-ulama awai, ha, cukup galak mereka bak meringkas, bak peugét ikhtisar, peugét rangkuman untuk mudah dihafal. Kemudian geusyareh untuk bisa dipaham. Ha. Dan karena demikian itu adalah ia terlebih elok. Ia mukaddimah Syekh Sanusi terlebih elok daripada segala yang ditaklif, yang disusun orang pada tauhid. Dan terlebih sucinya daripada hampa. Ya, artinya hana nyang hana faedah. Beu nyang geuseubut di dalam hana nyang kosong. Per kalimat ada makna, ada faedah. Dan ta'qid, hana di dalamnya ta'qid yang berbelit-belit hana. Istimewa pula orang yang mengarang akan dia itu wali Allah. Istimewa po jih Imam Sanusi nyan aulia. Dengan tiada syak, hana ragu, memang nyoe waliullah. Ya, kon wali nan ni, wali bit-bit. Ha, ladôm wali kheun, tapi kon wali. Waliullah nan ni. Saban lagèe Habib, Habib nan ni. Karena ureueng nan Habib, tapi kon Habib. Habib nan. Nan jih Habib, tapi kon keturunan Nabi. Ha, memang ka Habib nan. Gelong. Gelong kon sufi nan. Nan sufi, tapi kon ulama sufi. Ha, namanya sufi. Dan namanya Muhammad, anak Yusuf As-Sanusi Al-Hasani, nama bangsanya. Yang dinamakan dia kitab itu Ummul Barahin. Artinya ibu segala dalil, ma segala dalil-dalil. Yang mengandung ia atas sekalian akaid, telah ridha Allah akan muallifnya. Dan dijadikan akan syurga itu akan tempat ketetapannya. Nyan doa. Ya Allah, beuneuridha pengarangnya dan beuneubi tempat tinggalnya besok di dalam syurga. Nyan ban. Ka. Dan aku namakan terjemahanku ini dengan Aqidatun Najin fi Ilmi Usuluddin, Usuluddin. Artinya, iktikad segala orang yang kelepasan, lepas dari pane, dari sesat dan bid'ah. Ha, jadi iktikad nyang na di dalam kitab nyoe kon iktikad sesat, kon iktikad, sumber jih Quran dan hadis, kalaupun hana geutuléh. Kalaupun hana geutuléh ayat, kalaupun hana geutuléh hadis, sifeuet 20 nyang geupeurunoe di sinoe, sumbernya Quran dan hadis. Ya. Inan geucok dari Quran, dari hadis. Walaupun taseutôt lafai hana teumé. Mukhalafatuhu lil hawadith. Na lafai nyan lam Quran? Boh pane. Tapi makna dari mukhalafatuhu lil hawadith nyan na deh. Na. Jadi makna nyang geucok ideh geupeugét lafai jih lagèe nyoe. Makna ideh geucok. Ha. Makna laisa kamitslihi syai'un, makna walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, makna na inan. Ha, kemudian, ha, geuseubut lafaz nyang laén. Ha. Nyan ban. Kalaupun taseutôt lafai hana teumé, tapi makna dari lafaz itu ada. Ka, maka asoe di dalam kitab nyoe kon bid'ah dan isi di dalamnya bukan sesat. Pada menyatakan ilmu usuluddin, ka habéh, maka sekarang aku masuk pada yang dimaksud. Nyoe ka mulai tamong di dalam kitab Syekh Bi'aunil Malikil Ma'bud, ha, dengan bantuan Allah, ha, yang memiliki sesuatu, yang memiliki sekalian alam, lagi Allah yang hak disembah. Maka aku kata, dan dengan Allah jua beroleh taufik. Kata Syekh Sanusi, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya, baru ka terjemah. Memulai ia akan mukaddimahnya, ha, ia soe, ia Imam Sanusi. Geupeuphon mukaddimah, ya, dengan bismillah, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Teuma pakon geumulai dengan bismillah? Nyang keu peugangan putra soe yue? Jaweueb, karena mengikut ia dengan Quran yang amat mulia. Yang pertama, geuikot Quran. Karena dalam Quran, Quran itu dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Maka kitab juga geumulai dengan bismillah karena geuikot Al-Quran dan karena mengamalkan dengan hadis Nabi. Ya, jadi dua boh lepai. Quran ikot, hadis Nabi diamalkan. Pat beda, meunoe lam Quran hana geuyue, lam hadis geuyue. Nah, maka Quran mengikut, hadis menjunjung tinggi. Nah, imtisalan, mengamalkan. Dalam hadis geuyue oleh Nabi memulai sesuatu dengan bismillah. Dalam Quran na geuyue? Hana, nyang na susunan Quran. Ha, geumulai dengan, ha, bismillah. Maka taseutôt pakiban susunan Quran lagée nyan. Ha, taseutôt. Ha, jadi kon karena geuyue, geuyue imum. Ha, ikot imum. Teuk geurukuk keu imum, ka hana geupeugah makmum. Ha, hana geuyue, ka rukuk, hana. Jadi, tanyoe taseutôt keu nyan, taikot keu nyan, kiban geupeubuet. Ha, meunan tapeubuet. Ha, nyoe keu nyan cit. Dimulai surat dengan bismillah. Ya. Ya. Karena dalam Quran dimulainya dengan bismillah. Mulai surat Al-Fatihah ngon bismillah. Surat ikeue nyan bismillah cit. Mamandum surat geumulai dengan kecuali Taubat. Ya, nyan nyang hana. Laén mandum na. Man bismillah nyang khilaf. Na pendapat, ubena bismillah pada awal surat, itu adalah bahagian dari surat. Ubena bismillah nyang na bak awai surat, kon hanya bak Fatihah. Ha, na pendapat itu mamandum awal surat. Ha, itu bahagian dari ayat. Ha, na pendapat kon. Ha, sampai tu bak bismillah, bak Fatihah, na pendapat kon. Dalam mazhab tanyoe, bak bismillah itu, ha, ayat Fatihah dari sekira-kira amal. Kon ayat Fatihah dari sekira-kira iktikad. Ha, bismillahirrahmanirrahim nyang na bak Fatihah. Ya, dalam mazhab tanyoe Syafi'i, itu ayat Fatihah dari sekira-kira amalan. Tapi kon ayat Fatihah dari sekira-kira keyakinan, iktikadan. Nyan ban. Kiban mafhumnya, Bi? Ha? Kiban mafhumnya? Mafhum jih, bismillah bak awai Fatihah hana wajéb taiktikeuet. Nyan ayat Fatihah. Tapi wajéb taamai, wajéb tapeubuet, wajéb tabaca nyan sebagai saboh ayat dari Fatihah. Amalan wajéb. Itu ayat pertama. Iktikeuet hana wajéb. Karena khilaf. Karena iktikeuet bab jih kon bab khilaf. Nyang wajéb dan iktikeuet, nyang ijma. Nyoe meunan meusti taikot ureueng nyang hana baca bismillah nyan, jeuet di? Jeuet, meunyoe jeuet, meunyoe han jeuet, han. Hai meunyoe jeuet bak taikot, jeuet. Meunyoe han jeuet bak taikot, ha, han jeuet. Miseu contoh, contoh jeuet maka jeuet kiban. Hai taminah geutanyoe juara mazhab ureueng nyan. Taminah geutanyoe juara mazhab Malik. Ya, maka dah seutôt juga nyan. Teuntang tu taminah lagi. Nyan keunan bak seumayang. Bak seumayang jih nan taminah. Walaupun apa laén hana taminah. Ka jeuet. Atau kon meunan. Taikot gobnyan hideh di Masjidil Haram. Atau di Masjid Nabawi. Ha, na upu. Walaupun dia hana taminah mazhab. Walaupun dia hana taminah. Hana masalah. Ya. Tapi meunyoe hinoe payah minah, di? Meunyoe hinoe payah taminah. Ya, taikot gobnyan. Meunyoe gobnyan ureueng mazhab nyan. Nyoe nyang yo teuka meunan. Ya, iji hana mazhab. Saya biasa nyoe bagi tengok bi minah awak nyan, Abi. Ya, kai minah aja ni depu. Nyang le ni depu. Katanya pun mazhab, kamoe hana mazhab, kamoe ureueng ikot Nabi.